Итоген болуын эфирге сақасыры информационны бери студияға Эдуард Турдых. Аспыт су костата сақабы серегер 100 кеге коронавирусты ауты білінне. Олардтон 6-10 бире жүкіскайгы. Амал он чапшылған нелегер Эдер Урбанет, Инал Гардашов, Катанах сыры оңырару сэхтеріне. Бұл қағаңы тағырда сылас күйін турар. Алтыннега қалламыт қайдақ болуы. Сахасирер коронавирусынан өлдіпі жон ақсаны әбілілер аспыт суқыға сүйіз кейгі өлдіпіті бегергенне мантан алтуын бире жүкускай ғабыт ұнан бірифин кемеге республика бір өтілсатын бірседетіні сол биячы Ольга Балапкин әйтін әдді. Аммал ұғар бес кейгі рейді таттыл ұғар әлбәқ кейгі сұтылынны. Мәңі қаңлас қолына әжігәңі түйеттүй болу ұстарға ғыры тарған үті үйрек тәрілтілерін күтті сетіміне ақ болан, олықтауық суал ұстаптар бұғарыларынан мәңі қаңлас қосырықны әйлектер өз қолаларын кәтіқтен үйрекқа көрдіңілер, отын әжігәңі оғылырға каникул білдеділер. Илдархан Айсей Николаев республика эпидемиологическая балганетын тула улуз бағылықтарын кітті мұнияқтаты. Кене белеті әбітінің коронавирусынан үлдеуі жон ақсаны сақа сергер бүтін Россияны кітті ғымын бес ғын көлдір үтігер түнінне. Үрхан Тұрқтағы жон әме әбілінне. Санитарныр дебілі кейіт ақсар масовай тәрәйінір ғытылалар бүтімігер балганет ұз тұғырар ден Илдархан мұнияққа етінеді. Мантан сеттерін ұлыз бағылықтарғар бұс асқы құддық бұлғычылақтың маскала сыджыны ирдерге, социалны дистанцияны тұтуыны контролуға, массовай тәрәйінлері тоқтатырға сұрдақтаты. Итіне тәңе Елдархан аты ерген кейінлергер бәрі-беркені күйірдер, нәйленнеға бары етінлеріне толыру тердер тоғыстауын әтті. Оны таңын ұлыстарға қораттарға эпидемиологическай балығынаны учеттан балығаларға әбей местелері білімдерге сұрдақтаты. Алтын алтыс күніне атырғынан сақабыт сергер коронавирус табы жон уапсай ақсаныттан әттуын өз бұрығына толору үтір бүт әнеделі анара әттігір бұ сұйпыр әттуын без бұрығын әттің нәрі. Беге республика бұт үтір бүт жон ақсанынан ұғы келін окырыққа ақсыз местеға тұрар бұтығынан коронавирус тарғанытын кетен көрер кейін білдерер. Орды кәлбе жон Чукотка автономной окырығар үтір бүт 12 бұрығын, 2 местеға Амурска обласы 19, Сөйіске Приморский край ағы 16 бұрығын. Орды қағаяқ кей үтір бүті Еврейский автономный областка билетенер 6-10 сәтті бірген. Пандемия сағаланы ғаттан ұғы келін округка барыты қолбан 6-10 ағыстығынча 316 кейгіл депутаттан 7-19 біргені толыру үтер бүт. Бұд ойдуға үйіз көддірі орды кәлбәкке Сибир федеральны округар үтер бүт ғалдивы жонтон ағуын үз біргені. Елдархан Айсей Николаев демография ұнан дұруе қарыставылы национальный бірректор олыққа кирилерін тула мұнияқ тәриен ұтты. Онның етінлер біттерінен регионнағы жақтар ажырықтағы болуыта үстерге дері састағы олыр ұйанынан қатшы денің бірек чәршетінен сұнтарға 204-ді нүрбаға 206-ын местелек оғы ұяны тұтылыр. Кейін қоракқа прометейчік ұғыян үйінен әбей біліқтірер ерге жие атыларға сөбілін түәрсілдекті. Маны таңынан аға көліуіне бұрығынан келер сылға бүлі Сосновкатығар сөз бүйен местелі психоневрологическай интернат жие корпуа тұтылын үліға керекті. Етені сәрге спорт олық нормата бұрығынан аллыра бәстәқі саңа спортивнай кейін бұл сыл бүтет дере аның тәлетчі арығы. 2-30 сылға дере республика арға онны сұғыр орионларын отут нейленнелі ақпуынларығар ғаз кереғі. Үлі ғаздан онына ғанан қатшы бірғыраманан «Газпром» акционерінің опсыстуаны күтті сөбілің чәрштетінен ұтылдығы. Бұд онан геология оны бірмішілініз министрін сол бұячы Михаил Кириллин социальны сетімге аға сәпір кемге әдетінеді. Министрі сол бұячы әтерінен ғаздағыңы 13 миллиард сол кубай барыға, «Газпром» 9 миллиард сол кубай ұйтыға, республике бюджетттен 4 миллиард сол кубай кәріңі тұрылыға. Екетінші сүйбебе сылға дері сүйбебір негеленілі ақпуңға ғаз кереға, Ленскайге өз өліқмеғы 10 алдыңа 6 нөнінгейге 2 дета керілін. Тіксі бір астыра суғал көмен оңырон үрін әхеттен әшәббет кейі олығын бұғатылар бүгін ғырығағы салғы қайда қамтерге бұғарыны ғылыны ақтырым. Санаттыққа бұлыннағы кейін балығаға оптуруңы күн илетігер атағар төбетігер қазда серінен әчейілі әкейін ағылбыттырым. Бұлың ұлығын бір келем диспетческе сұлыспатығар ляға фарыларығар ұсыян ұлығын олықтығы ажырға күл саба түспетін туынан етінлері бұ өй төдіс күнігер харсырды кербіті.
Отон аллара қалма ұлығығар, қалма үрес қытылғар бароконьордар, өлір бүт үрің әлерін өлігін қамығыя бұл бата. Санаттаққа бойы үйіз күнігір Пахоцк бөліктен қазды километрді әсірге саанан ұтылдан өлбіт екі састақ үрің әлігін бұл бұттырым. Білігін көрдері оперативіне үлі ұтыллар, олық тоқтар әтелерінен күғыл кенігеға кейірбет күйілі өлір бүт жон бұрайдағынтан қотынары өлігі кестәуіт болуқтарын сөп. Жорапчылығын қаяқсыт негелегер олақтақ көгіл әйіне өйір программаға өз бірейе күтті бұтыттан ұлысаны сырдаты бірейегін таланнар бұ ғайын ұстата күйісті әқілі бадды. Бұ барыта 1 миллионы ағыз сүйістігіншілақ үлі болы, негелегіне көкті өкті күттан манна сүйістен тақса түгінші сол көбайы қомайдыларыны тәне спонсордар көмелері әмей олақан түйі болы. Бірегі олыққа келдеріге энерготехнология тәлілті ұлсын үләне қачысты олақты ғытан нәйлек ұлысалары сырды көтінен сандардылар. Түсірігер оңырын тағары ғарас көріңе сайдар құлыбыра амыл ұғын чапчылған нәйлегер әдер Урбанет Ейнал Гардашов қытанақ сыры оңырару сұйықтарынер. Әрген бизнес әйкетігер Ейнал Гардашов ағаяқ сыллағыта үктемітем. Итерен желата қата сана қоту салалар. Бастан маға ғын арымыта итінтен сеттерен кафе тәріммітем. Білген аны сыр оңырар сыяғы тұттан түбіге үксәбіт. Джон сатыр мияқада кылығыға ден сана бағаян, оннағыр бейте оборудованыны тобылғыт. Пробалан көрбіте сатамыт. Итінтен тептен сыр оңырарға олықтоқтық ұлсан әрер. Тут у меня есть самодельное ВДП оборудование сырное. Я сам ее сделал и попробовал. И получилось у меня, и дальше больше. Сыр будет у меня брынза, полутвердый, ну какие домашний сыр. Жигер Ейнал арас сыры бұғарарға қоламбуд, итерері брынза суырду талбуд. Саға оборудованетта онны толыру сөпті бәр. Сыққа қытанақ сыры тағанан үріңілгеттен сүйегей сүрдіқтіре, суырат бүргіқтіре бұрпақ күтуақтырам. Бұғатын еңемтелі ақ ас дәлетчі тақсықтақ. Производственный цех, әт үйт, онна сыр оңырық цех арынан үлдегер оборудованел бұтарасқ субсидия тұғамыда, оныттан ол оборудиметтің бартын ұлынан, саңардан білген өлелеті әттір. Бегі чапчыған әлек петігер заготовительней, цықтақ болықтына үшей бұла, кәріқсебілдіақ бұлады. Амтыннақ бе сыйрын бұғаран тағарарға әдер кияқа үйті аға дәлей. Кені ағата Оруджали Гардашов ұлыған қайысты олақ. Қорғыр мұстағын ақсана сүйістен тақса болын. Фермер бұжарғар уалаттырын сыйыран жекерген бизнеге түріттенмет. Оның ағата уолын сағалағының өйін өйден бе оңырын тағарғыда кенгер. Есть другие сорта, а мы можем сделать несколько сортов, но даже не один сорт. Мы остановились основной брынзы. Брынза проще, быстрее созревается, и можно его много сделать. Сыры бұлары ұмпықтақ, чымпықтақты болар сататаққа барыстақ. Ейнал Гардашов оның ұлсыбытын сайынарар жүккердеяқ. Сатыры көмінен чапчылған жаны брынза ден сорттақ сыры амса яқтырам. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чапускай. Сағабыт сенің библиографтары бүтін Россиятағы авторский знак ден бастықы көреске үрдік сеті еленділер. Бұ әферге ұтылы научно-практическі семинарға күйлақтыры аттатылар 6-15 регионтан 204-дан саяпқа кейбітеттен. Республикабет националын библиотеката қазды бересті әместеға тегісті. Ол күдік сағы сенің сұриятшылары ден библиографическай ұйынник, науқы ұйынник тағарылары номинацияға бастықы местен ұлы. Бұ номинацияға 2 местеға ұсалдан ұлығын кейіннімі библиотекатын ұсалданға тұқа айстатын ұстурияты онына анығы кәмден үлеті тағысты. Националын библиотека чинчияшы Илья Гуревич төрөвіті сүйіс ұлғаран Аллах кенігеті сырдата тағарылар номинацияға онына опер, онына балет театр 2 томден үлеті қырай үретергі ұйынниктар номинацияға 2 болдылар. Бұ кенеге 2 жастан тұрар, бастықы жаға биобиблиографический справочниктен. Манна бұ театр, опера, балета үстен ордық қысыл үлілі әбіт 914 артыз онына үлігеттер кеділер.
манда бастан кинилер биографиялары, ол кенеттен кинилер тухунан, олоқтырын тухунан библиографията кейдер. Онтон кенеге икіз чаха библиографическай указатель болар, манна 1936 сылттан сағалан, 2010 сылгадылы бұ театр бұт қайдақ ахылан, қайдақ үлелен, қайдақ біленге тұрукка тиердылы историята барыда ақтылдар. Кыстык көктөнөр бит лоб кудук биререне деле калла сорок жыл бу кемге номну кар үлүктүрө. Онно теңнедикке буйыл каңы тагыр да сылас күн болду. Арай 1900 агуунус сыл күнө 2 градусунан сылас этеден күнү жылык этетчилер этелдер. Алтын жылы кайдык буулой кыстык кар каан түйөй бутуунан келер сюжетке көрүң. Көннөрү жон үйрэктэктер да буйыл ичигес күн болла ден белитилер. Урут маңнаги хар балаган ын сүрбэс чыгылаларгар түһэрэбит боллагына кин улустарга алтынни маңнаги күнүгөр түстөм. Онто хотугулурга улустарга түспүт хараны уллуба ден күнү жылы кетен көрөтчүлөр ийдинэрэллер. Алтынни хэттис күнүгөр Красноярскай циклона арга райондарга кары ваны күстэх тылы түһэрэгэ. Онтон согуру онна кин улустарга бүгүн сылас болу. Күнүскү температура плюс агыс 13 градус кадылыкы сылыйы. Чепертен тымныян барыяга, өрүбіл күннерге соғыруңы циклон, кейін онна соғыру улустарга хары түхәре. Жыл кемін үйреттер кетен көрер Гаврил Угаров әхәр жыл күміт жыл бұд білі сылыйда денетер. Онын да болу народ кердейхінеге жөрел әспет болбуд. Жыңа білігін сір кырса тоңон ату яр болуқтаға. Бұ кеме өбігелер бұд дөбдіруға кемеден аттылыра. Бо сербит билингадлы ирена хаосатар. Ото народ кэддигинен ихиянэптэн, эбэтэ исиянэптэн алтын баланын хүлбэхэттэс күнү бар сир тамахта айт. Он тупалын билигин тамахта айт. Билигин жигинен сир кырса таңан дабдурган кэмэ хаалама бул вахта айт. Араха бұл күсті қар бұл, бұл 14-ті кітті хаалынары бұл. Алтыннига кыгыны онна келер сахы билгелилер. Өбүгелер бит күн жокжот тоотогуна саас хаютур ден сылыктыыллара. Салгы народ билгехете тускултан кахан каллан лаппа тымныйе ден тоолостыбутонуха кыздык кар алтынни битүүтэ бетер сетинни саңата үлүктүү денетер. Балга урук маны жокжот болор боллагына сетинни саңатыгар сетинни иге бийде кыздык кар келерете. Онун быйыл да кар бу хойтуук онуту билиген күйөлөр бит томокко туралар иннигинен булагына күйүн бит лаппа ухаата онуту сүйүлөр бары тахаджа хаджалар сүрбө хаганы бидде сүйүлөр бит келендер онуна ты топут кар быт сетини ви саңатыгар бидде түгөр турукта Кыржык келин көннөрү да жон сир дойду сылыйбытын белетир болуулар. Күхүн эбитин оюр баһарын буруота туран ардагы хары түһэрбете ден тоюннук косөп. Манан сеттердакка кыхыммыт да сылас болор чынчылак. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сага телевидениете, Жокускай. Бүгүнкү күнүскү сонумут этендик, этеңге болуң эфирге көсүү кадири.